breaking news. Yeah. So pano bungwe lija limene limathana ndi katangale lotchedwa kuti ACB, Anti-Corruption Bureau. Bungwe limene lijalo labwera likupereka 24 hours kwa Manganya. Akuti Manganya Bambo Asikono Michael Usi, president wa chipani chawo zake alibe mlandu. Akuti amene ndithu mande limene limawa apite akaonekere ku ACB. Ampasa 24 hours kuti iyeyo alongosole bwino za anthu amene amapanga katangale. Chabwino. Komano decision imeneyi sikuti yangokhala kuti ili choncho kuti yangoenda mamiya. No. Yakomanaso ndi chotchinga. Khoti lalikulu la Kulilongwe. Judge ochidwa kuti Rayson Kapindu walesa zimenezo. No. Doesn't work like that. Sizimakhala choncho. Musagwise ntchito zanu ino ICB. Pompanikiza munthu 24 hours enchana udawulu no. Khotilo ndithu lakana zimenezozo. Yeah, that's it. I don't know kuti ACB komano chimene ndimadziwa ine nkhani khuza ndi ACB pena pake. ACB simakhala bungwe loyima palokha. Koma bungwe ACB ikuyenera kukhala bungwe loyima palokha. Right? And another problem imene ndimaona ku Malawi ndi yonena kuti munthu amakhweshedwa milandu akakhala kuti yeyo sakugwirizana ndi olamulawo. Basi. Wakhala mugwirizana iweyo makhala ulibe mlandu. That's all. ACB moti mfama mnduze kuno zoti katangale wa anthu onse amboma. Eniyo zola makabwera na Manganya. Read it. Like I get serious. Katangale wa anthu ambiri wapira wachitika boma. Makabwera na Manganya basi. Kuti wera bwako kusolo bwino. Ombono wina ndikuuzani bandu wa Kenny Msonda. Audio imene nayibwereza kangapo. Akeni Msonda adayankha ndipo kamabawo kunena kuti nthawi anyamata a UTM amakonda kumayapo yatsi makendula paja ndi kuma tukwana MCB. Ndakeni Msonda nayankhula mawu onena kuti komaro amene osamene kuyankhula kunja usachawa ni mabelo ntumba. Usachawa ni mabelo ntumba amene achawa. Ndiwo uza president kuti apange fund ACB ihambe kuwatula anthu onsewo akuchoyera kwambiri. That means ACB singagwire ntchito payokha pokhapokha ndikuti a president ayipange fund kuti ndama ndizi tagwira nakuti. Right? Kaya ACB katangale sangathandi choncho yayi. Katangale afuna kuti afuneka inu mweme panoka. Msangana sokuti uni ndani kani ndani unali ese munkhwekhweche. Unali ese mumfofuze. Maso msadikire kuti akuuze ndizochita. Anyway, guys. Now I give you 2 weeks. I give you 2 weeks. Lero. Sapita miezi 2. Now the president High Court Commercial Division mukasegulire. Anakasegulira. Popanda kuti naloelera. Pakena lero High Court yo. Kulibe. National Bridge kulibe. Mungawatoka nsewu wapita kupita ku airport. Mumpeza hapa pali chakuno chita chake chozungulira ena mati London Eye. Chimene chacho
mu Africa muno mwina ni number 3 anabwera mwenye kuti apange ndipase makuti anakumudwa kuti anyamuke kuti azibwerera ndiye wina tapita kwa muze Michael Usi anabwera uona plani hiyo iwe waitana atuna izi zikitika lero chata mu Africa kumadaba kumalaja chitika njani ine sina pasipo nchito kuilepera kuyende saboma ndikosa vuta ukaloweramo chimozi ukapitiramo chimozi sopano vuto lili ndi Malawi ndone nakuti mmaona ngati kuti mukuchita bwino pamati bwana ndi inuyo ozivute ife tukuvotera basi bwana ndi inuyo bwana muzikaniza mukagona papilo pamene pano kuchipinda muzikaniza mukamazungulira mutu fizi ndipeza kuti kuti fendereza ndipeza kuti kuti chipeza kuti mnawadali akubwala ipanda kwati mafuto anu aja kuchipindako nyumbamo kamavutika president wa chipani chano makali ku area maka kumanya maka muli kuti chipani chanu chimaka chili kuti kona ndikunena kuti tiphunzire kunena kuti pakomo panu ndiye moyo wanu pakomo panu inuyo ndiye moyo wanu ngati pali itendere pakomo panu sikuchipani kuchipani kuli anthu maombere m'manja maike maudindo azimonjoya chimene tikufuna ineyo chimene tikufuna ndikamawina kuti mwandiwinisa 2 things chimene ndachita ineyo ndipo muzandikumbukira ndili moyo oltafa 2 things mmene muja mboma muja chipani chinabwera chikulamulira kutoka akubawa anasiyamomu chipani chikubwera kulamulira akubawa anasiyamomu ichi kulamulira akubawa anasiyamomu awanso amachoka jandale koma awo amene amapasa mitaji ali mutukodi momweyo kamene tikuti mboma usakamuli twi ukavotenso ndikuuzani abale yanga kuno kusalima kunena kuti dziko lino ndilanu anthu onse aja ndikamati mboma muli anthu akuba ena kamati tumuka pakatukuta sinachule chipani chimozi sinachule munthu ndiponso sindingaziwe kuti uyu ndi wa chipani chanji ndimoziwa kuti onsewa akuba enawa ndi achipani zonse nasiyana sindinganene kuti mboma muli anthu akuba ineyo ndinapangisa kuti high commercial code division imalizidwe nasolo imalizidwe ukoko chichozunguliracho mpire mukachione chimalizidwe bali zambiri ma project nifi I give the president credit ineyo sinimafuna kunena kuti chochita atakwera ndile akupita uku ndikupita uku kumangu anadzira chilichonse ayi chimozi chimene ineyo ndinoti apapa tambana apapa akuchita bwino inanena kuti kuongolankhula ngongolezi za nefisi tikupanira kuti chikole koma ineyo ndi chimizi changa amene ndikuziwira pali anthu ena ukauza ndipase chikole akuza kuti ingotenga ine amene chifukwa alibe chikole nkona ina sitilo ndukhala kuti vuka matope anthu azitenga opanda chakodi opanda chikole. Malawi is a beautiful country. Onani anthu nonse mabwera panopa sina kupasa ndikene akandikose not even a comedy mwabwera panopo ndi chikondi chanu imene ili kwa msogoli wa nzeru ndi temberero chifukwa inu mwabwera pano uzamba mawu achiyembekezo ndiye ndikuuzeni ndikhaleba mpano ndikunamizeni ndimafika tusiku ma president amamaliya ma vice president amamaliya nduna zimamaliya ma MP amamaliya nani yoopya kwa ile 16 September siku yoopya ndipende ndizayiwe kuti Michael Usi mwana wose Malawi nakusaka kwa vice president unapangana uchani zonse zitata utakuwa ndi ulemerero wa vice president ya maganya mabasi kono zonse
akabona mmanda zonse zata chimeneza nyamula ineyo kupita kweruzidwa ndi mbiri yanga ndizimene chitaine nkonazo kamati ayo wopusa iweyo ukanena kukhala pansi panopo uli mboma momo ndendi kuti inu ndili mboma momo nkona ndikunena tuizizi mungati kuti akataka ndiolongolola uliye nkazi akataka ulongolola uliye nkazi ndivati mwakubamo ndili mboma momo ndipo sinthaniso ndiwina pangeneyo tukuta chimene angafune unawachafuna kususa anene kuti mboma mulibe wakuba prufu yake ndi iyiyi ena iye ziyachula iye ndiochula ndamino chito yokuchula tokuba chito yanga vice president iye chito yanga uchula tokuba uje ineyo chitonga ndimene yoyo ayi ine ndikabati kuli akuba kumeneko ofufuzawo andipezi iwe ukuti muli akuba ukuti nandani kuma sinifusidwa apo chiyambire sinafusidwe ako ndi ang'ana inu muntu anene kuti okubayo wina nota ukulankhula bwanji ndikugwirizana umafusa ali kuti sicho chokati ine nanena kuti mama muli akuba ukulankhula bwanji ndikugwirizana iyayi ndikulankhula izi from experience ndikugwira ntchito ku ADRA Denmark, Sweden, Norway, Australia, Spain, France, America. Kumotula ngapo amapereka ndalama za nkani ili kwa ADRA ndalama za nkani naphunzira chimozi ngati chinthu chisali chako usaziendeleze usagwire nkona ndinagwira ntchito zanga zonsezo ndikumaliza ndikuchokako ena ndikumadaba kodi magari mutu wake aja anatenga kuti ndikuuzeni ena kasakuziwa magari mutu aja ana ndigulira ndi azungu pondithokoza kuti iwe ndiosaba magari mutu awawo zonse zimene zili ndine palibe chokuba ndikhomiri limodzi akabwera wachitika kuti ndikoti mzungu uyo ichi mzungu uyo basana fike pa 16 muntu kakamwa kwanjika ku president maiko onse akumva amakhala zote uyo basana fike pa 16 ndipeta mkaone inu kuti oho ziyenda osema kuti ndiza iyayi uonesakanga chepe ndikaonesa akanifusotika kuti one mzungu kamuzupanda anainjanza chambiri akunja Kasbek from Denmark ziko lino silingakwene ni drama za malai mukamuno you have to have friends all over migodi yatu iyo migodi tini migodi tini migodi tikupindula ndinaseka ineyo na uzazi kale ngoma kuti TNT seke palibe kugulisa precious stones palibe ziko lusira pasara naona analemba tu munyamikira president Chakwera oma iko usi waseka munyamikira Chakwera wateka kazakisha yore umai kuchuka nani Mozambique ndi president Chap anabwera kula wazikona lake wera kunokali tamba kuti maseka migodi that is very good kuti amikira kuti chuma chalu ndi chimene chocho you can't have my minerals kumuka ntete ngati mbali my minerals you send the armed forces kumaka chingira tifani chuma chanu kuti RC kuli nkhondo yoopya minerals asilikali apita mnyamaka teteza kunoko tilima minerals kungosiya tetete kumabwera kunja basi umoko kuwanga na kuwa gaiwa mapita kubwera kukuwanga na kukuwa gaiwa kumapita ma minerals atu akutengedwa ife tingoyang'ana ayi mpinga umene ochula Malawi ofuna kuusuka akuba onse kumanga zimene ali bazo kualanda ndalama zo kualanda mukalanda ndikufika pamosi muona chuma chili ichichi kuchibwezera mdziko la Malawi muli kupira muzaona dziko li bum likukwera anyamata awa osapeza Joseph alikuti ali kuchito alikuti akugwira chito maona masofa abu inopita kuti sofa very good
akapanga masofa okula osabezeka antu akabaza anatu akabazawa akabaza pipi alikosogoro pipi akuno ndikule na takale hivi uwepo mafuto mbike muzibadawa atu agona manoko dawa ambili kutoa mzigo mungu kifo chani home is not best for them. Anasuburu that is also graduation ndukuvala vezi jazo graduation siku osaka na dromelo akangopita kwao basi hapo kala kama kupala chinangwa kama kuenda enda iya yi sipo lizikala pasi koni atu watu akuganiza ganji amai akukusa chinangwa awo aya matawi yanji lero kukagona akapaka gona amene wowo aziganiza chani ukakala president ukakala msogoleli think about your people what is going in their mind after chani it's not enough to say itono na kwanga ile ndio utapata kimati kutokangalia tunazo ya kwa maisha one day next year pesa kuangalia datega na usiwa ile kuti maiko kupeleka maneno napeleka maneno ukafika kumuziko hili mambo la sika ni maneno kimati hawa ni maneno pesa kuangalia kufika kuja na pesa gribi atakulia wina akunanga ine akunanga sana kwa pesa teka kwa mtu wa mtu huyo ana adadi la sika shirikabi adadi ya mtu akuro mtu chimozi inuyo tikakuona ni uchochi magoti yanga magoti ilu ndilo amuna watu akaza watu amaya watu abambo watu alipazwa mbili amadalika inuyo ena makukudani mukumana muja noka ulipekena kalikose ena kudedwa umale kuvuta they think you have something kume mulibe and what is painful chofuta kwa mbili jona kuti wakulisa chinangu hapo akataka kule zitu mshopu mo adula soko mtu ofutikayo ameana divotera ifeyo ndama za soko zo ifeyo tikadwala ndege kunja iwo akadwala akasa kujipata kwa bana mapapa ina fair ai nyati kamane na izizi mwina mulungu anapanga Daudi ndoe mboma dinene izizi mulungu akafuna kupisa chito ama kupengesa anampengesa kamuzubanda anako chochile kupengesa kuyamba na jazo ngomwe na kupisa ndikabera kamuzubanda ndikumpengesa ndikuzaba na jazo ngomwe na kupisa kumwepo ndikuzabera abakiri ndikupengesa yamba na nika muzwemwe ineyo ndilimboma ilili wanipengesa nane so wanipengesa nana wanipengesa amarawi akume Mungu sanga kutume usa kupengesa to umaomba hii ndipedwa hii nandi manga zo pedwa sindi ziganiza ndipelo chito zo mangi dwa ndipelo chito ndikakala ndikamaja ndikuja kuno kwino osaopa ndikabepera osaopa ndimanena kuti ndinabwera wama ndiseke ndizabira jangoni yetu ngani sisi September ngani siku loweruzidwa mukapita mamaliro amina ujo wapita ujasimuza muona aso mpaka siku la weruzo ndiye izi tikamba bazi magari moto tikamba hapa magari moto wa gari moto ndichani ndaka amina msukulia serikali mnafuna serikali unikali tulo amayanga abambwanga achumwene yanga abale yanga mukavote manzeru chimene tukufuna ine si upresident kweli sina lazima teka kukonza dziko uli kuja kwa boma ndikalati tukonze uli kuja kwa boma ndifuna ndilikonza dziko ndikalite ngati kulikonza saza peseka so wina kubwera kupanga zake za misala zile zimachitika kwa zonsezi ai chifukwa anthu azakufunzira kuti apopo kalideko tizasesa manga kukonza muzatamanda Mulungu kuti dziko lanu wakubwezerani ndathokoza kwambiri chifukwa chobwera ambuye Mulungu akudaliseni mukhale mtendere wa ambuye ziko kwambiri.